Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. Alcindo Xavier Pinto ne'ebé koñesidu ho naran kódigu Hadomi, moris iha aldeia Bibidae, suku Larsula, postu administrativu Baguia, iha loron 6 fulan Marsu, tinan 1971, oan husi aman Oscar Lemos no inan Buiroine, hahú nia edukasaun formál iha tinan 1982 to'o tinan 1993, iha eskola primária no pré-sekundáriu públiku Baguia, depois kontinua iha ensinu sekundáriu iha Hera. Durante nia moris, saudozu dedika tempu barak ba luta ba ukun rasik an. Hahú iha tinan 1979 to'o tinan 1999, Matebian sai membru Kaixa Klandestina, no mós ligasaun Frente Armada, ligadu ba rejiaun Ponta Leste, nu'udar estafeta direta. Matebian Alcindo Xavier Pinto alias Hadomi, tuir rejistu konstante base de dados Combatentes da Libertação Nacional de Timor-Leste, prosesu ativu VFC, FCC, 1861, dedikasaun eskluzivu 8 a 14. Iha nia karreira profisionál, saudozu husi kedas iha tinan 1996, servisu nu'udar profesór iha Larsula, to'o remata nia vida. Iha tinan 2003, saudozu mós sai fundadór Eskola Bázika Filiál 20 de Agosto Larsula. Ensinu Báziku Sentrál Baguia hato'o ninia omenajen ikus, ho hakarak kongratula ita-nia maun, ita-nia oan, ita-nia alin, saudozu Profesór Alcindo Pinto Xavier, ba ninia luta libertasaun nasionál to'o Timor hetan independénsia. I ha'u kongratula mós ba ninia esforsu, ninia dedikasaun iha luta libertasaun, i nia lakohi nonook to'o Timor kuandu hetan tiha independénsia. Saudozu rejistadu iha Komisaun Omenajen ho kategoria 8 a 14, tanba bazeia ba dedikasaun durante luta libertasaun nasionál. Maske nune'e, saudozu labele goza nia direitu nu'udar veteranu, tanba seidauk iha konta bankária. Saudozu Hadomi mate husik hela nia kaben ho oan na'in hitu. Ekipa kobertura, GMN.